Buat kamu yang belum subscribe, subscribe dulu dong. Gua kasih waktu 5 detik. Kemudian, tentang bagaimana cara mendapatkan isi makalah Abuya. Cara mendapatkan isi makalah Abuya sesuai lagée geutanyoe baca nyang lam kitab. Nyoe, salah satu bertarikatlah kepada Abuya. Cok tarikat bak Abuya. Kemudian, 'oh watée ka lheueh cok tarikat bak Abuya, teurimong cara laén. Teurimong ileumé nyang geusampaikan lé Abuya dan asoe makalah Abuya bukan deungon akal, tapi deungon hati. Sama lé geutanyoe tapeugah haba ngon sidroe ureuëng nyang cukup brat tasayang, ipeugah bak geutanyoe, "Ilôn kok brat sayang u droeneuh." Nyan kon ngon pikeran tadroe, ngon até. Peue lagée? Ipeugah sayang lé geutanyoe, ipeugah teuingat lé geutanyoe, ipeugah seutia lé geutanyoe, nyan mandum-mandum kon ngon akai tadroe. Teurasa kata-kata nyan di dalam beunak geutanyoe dan mampu geutanyoe menceritakan rasa tersebut kepada orang lain. Maka, ileumé nyang geupeurjuangkan oleh Abuya adalah ileumé batin. Ileumé até untuk membenahi nafsu geutanyoe, membersihkan hati geutanyoe. Maka alat untuk mendapatkan ilmu ini hanya dengan wadah hati, kon deungon akal. Kemudian, masalah tauhid tasawuf pakon hana fikah. Kon. Tauhid tasawuf tersebut hanya satu nama, bukan dua boh ileumé hinan. Kon tauhid saboh, tasawuf saboh, kon. Tauhid tasawuf adalah satu nama bagi satu ilmu, tujuan jih ileumé hinan satu ilmu untuk membersihkan hati geutanyoe, membenahi nafsu geutanyoe, sehingga zahir dalam kelakuan geutanyoe karena ka gleh até perbuatan yang bersih. Karena geutanyoe han mungken nyata kata-kata nyang kotor terhadap ureuëng laén apabila hana rasa kebencian lam hati. Nyan han mungken. Dan han mungken timbul kata-kata sanjungan kepada ureuëng laén apabila lé geutanyoe hana merasa tersanjung dengan ureuëng tersebut. Maka perilaku zahir adalah kenyataan apa yang ada di hatimu. Meunyoe brok até, kenyataan tetap brok. Apabila ié nyang dalam mata ié mon nyan, sumber mata ié mon nyan kuto, nyata ié lam mon tetap kuto. Meunan cit até nyoe, até nyoe pat keunyataan jih bak peurilaku geutanyoe, bak tutoe geutanyoe. Apabila hati kotor, tingkah laku geutanyoe akan kotor. Bukti jih di saat icah geutanyoe, ka mungken teungoh taduek-duek, ukeue rot tatipak meja-meja, taglueng meja-meja, taproh nyoe, taproh jih. Apabila hana sapeue pih até, nyan han mungken. Ka beukeucamuk rasa keubencian ilée lam até, ka beukeucamuk rasa degé lam até, nyata rasa nyan dalam peurilaku, kaya ureuëng, ya, meunyoe gleh nyoe, maka akan nyata peurilaku geutanyoe deungon keunyataan nyang baik sebagaimana baiknya hati. Ya. Jadi, kon hana tasawuf, kon hana fikah. Ya. Memahami kon hana fikah pakon? Karena sepintas ureuëng nyang hantom geujak bak tauhid tasawuf memandang berarti nan jih tauhid saboh, tasawuf saboh. Padahai kon nyan maksud daripada Abuya. Tauhid tasawuf nyan adalah satu ilmu untuk membersihkan hati, membenahi nafsu, supaya zahir akhlakul karimah dalam kenyataan, kemudian zahir perilaku yang baik dalam kenyataan, boh perilaku nyan di dalam ibadah maupun perilaku nyan dalam kehidupan siuroe-uroe. Maka, lôn rasa inoe nyang dapat lôn tuan sampaikan nyoe pun kon kareuna mampu, tapi nyoe lôn meurunoe jaweueb teuntang keupuasan, teuntée jauh daripada keupuasan. Mungken na gurée-gurée laén nyang ingin meunambah, dan setiap keukurangan kadang salah lôn jaweueb ataupun kiban, nyan sangat lôn lakée meu'ah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.